Wadidaw, lihat teman-teman, banyak sekali benda-benda berwarna biru. Widih, ternyata ini mainan berlumpur. Wehehe. Di sini kita udah ada keranjang teman-teman. Ayo kita kumpulkan satu persatu ke dalam keranjang. Setelah ini kita bersihkan. Widih, ada baling-balingnya. Wah, beroda 2. Wes, berstelolet sepertinya. Keren. Ada bulat-bulatnya. Nice. Wah, panjang sekali. Ada mainan ular. Wadidaw, beroda 6. Beroda 8. Wah, amazing. Widih, berlumpur sekali ya. Yang ini mainan tembak-tembakan. Taruh sini. Oke teman-teman, saatnya kita cari air bersih. Let's go, let's go. Widih, air bersih sudah kita temukan. Saatnya kita bersihkan satu persatu mainan-mainan ini. Kita kocok-kocok. Keluarlah dump truck. Widih, mewah sekali. Taruh sini. Next, kita lanjut lagi teman. Widih, kereta api cepat. Mantul-mantul. Wah, ada bulat-bulatnya. Rupanya truk tangki. Mobil pengangkut bahan bakar. Gokil sih. Wis, beroda 2. Motor GP. In the United States Grand Prix, a big old wheelie as he crosses the line. A brilliant. Motor balap. Keren. Ada baling-balingnya. Helikopter Bapak Tentara. Amazing. Wadidaw, kita bersihkan lagi teman sampai bersih. Widih, sudah bersih. Yang ini school bus. How I used to feel when I was driving for the Lower Belleville County Unified School District. Bus antar jemput anak sekolah. Wehehe. Widih, mobil apa ini? Wadidaw, mobil balap warna orange. Kerennya. Widih, ada bulat-bulatnya. Rupanya mobil roller. Mobil penggiling jalan. Taruh sini. Wis, ada yang berantai. Langsung kita bersihkan. Kita kocok-kocok. Wadidaw, ekskavator beko. Mobil konstruksi. Alat berat. Mantapnya. Wah, besar sekali ini. Wehehe. Wadidaw. Widih, yang ini mixer truk. Keren ya. Wah, ada yang berantai. Wehehe, rupanya tank baja. Настала очередь преодоления препятствия трамплин. Nice. Widih, apa ini? Wadidaw. Keluarlah Pikachu.
Imut sekali ya. Taruh sini. Widih, beroda 4. Wadidaw, mobil balap F1. Keren. Wah, masih banyak teman-teman. Widih. Wehehe, yang ini pemadam kebakaran. Dia tak akan pulang sebelum apinya padam. Mantul. Wah, apa ini? Wadidaw, yang ini truk bapak tentara pembawa roket. Keren sekali. Wis, beroda 6. Wehehe, yang ini truk pengangkut eskavator biku. Abang Bang jago. Abang Bang jago. Mobil konstruksi. Keren. Wow, beroda 4. Yang ini bus telolet. Warna biru. Amazing. Wah, ada mainan ular. Ular warna merah. Taruh sini. Sekarang kita bersihkan mainan tembak-tembakan. Wah, berlumpur sekali. Wadidaw. Widih, yang ini sniper. Taruh sini. Oke teman-teman, semua mainannya sudah kita bersihkan. Kita bawa pulang dulu ya. Let's go.